A ver, aquí está el helicón, aquí el Iván. Ahí va a morir el avión. Qué guapo, tío. Casi lo aterrizo bien, ¿eh? Sale bien. Jaime el cinturón. ¿Te queda la vena? ¡Qué libro! ¡Ya he cobrado! Me voy a levantar yo primero, Iván, ¿vale? Que luego... Mi niña por acá. Todas hablas de un adiós prohibido, despedido. Vete, de tu cabeza, solo de mí, solo de este. ¿Dónde vais, coño? ¡No me maréis! Joder, tío, Javi, no maréis, joder. Joder, tío, no me temena mucho. Me temena mucho, joder. Qué bonito, qué bonito, qué bonito, ¿eh? ¿Os gusta el paisaje? Os he traído a un sitio guay, ¿eh? Y estamos disfrutando como tontos. No, Lorena. Mira qué guapo, sí. Sin motor va sin motor, ¿eh? He intentado casi todo para convencerte. Pero este lo agarra en el aire, ¿sabes? Sí, hay un tío que lo coge en el aire, pero tú te arriesgas, yo lo bajo para que lo coja en el aire, sin motor y sin nada. ¿Lo traigo para acá? Vale. ¡Salta, Iván! ¡Salta, Iván! Ahí lo tienes. Ahí lo tienes. Ven, aquí, mira, ven. Vete aquí, ven. No puedes traerlo. ¡Tuerce! Adiós. No pasa nada, que viene. Ahora sí, ahora trae, lo traigo, ¿eh? Iván, venga. Secretaria hermética. ¡Buena! ¡El avión! Cógelo. Venga, cógelo, Iván, cógelo. Pero soltar el motor. ¿Y está suelto? ¿Cómo está suelto? Parece que estaba bien. ¡Pum!